lebitso la ka ke Hlago Rampaleng ke tloa Phuzela Jongwa. Lebitso la ka ke go sina Semodi wa Hamakwedi. Eya mme o seboko ka mahokela heno le sepolesa sa heno sa Roma ka gore ha se o sebeletsa sellong sa hao ka mahokela. Eya ntate kgolwa. Ho no etsahale jwang ha mahokela a tla qetella o kgoditse? Ke nna le setolo se dula Maserwana ke kwena. Ke moradi setolo. Ke moradi wa Moraka. Ke moradi wa setolo ha le Masego moo. Eya ntate kgolwa. Ya ba ho etsahala jwang ka moradi o ya setolo se sa? Ka di 25 ngwanana o fihlile mona ha fihla mona o fihlile o fumane kena le batho lapeng mona o a kena ka dungang ka mekotla ala ka hodima ntlo ka mona a robala sebakanyana o tsile a ba sa theola toilet mane ha le toilet mane wa nhweletsa nkgono ka ba ke matha ha ke fihla hore ke phungwa nkgo ha o modamo wa phungwa nkgo o kgadidika ya re dihlaa fela se ke phungwa nkgo ya le ka dung ha ke sa kena Ntate Rampaleng ke se ke ka ngwanana ke misa sepetlele re fihlile sepetlele ngwana o hlahetse sepetlele a ba le a sepetlele sa Roma. Eya ntate a ba hlokalla sepetlele moo ka ngwana a hlokahala ba mpha ena ha ba mphile ena ba re o ska ba kala makoloi tsa baeti ba o fa setotswana. Eya ntate O ska ba palama makoloi tsa baeti hape o ska ba kena motseng ka setotswana se o se sie mabitleng ke thauile Ntate Rampaleng ha ke shebile ha ba siana ya ba le kgatsatse le dikela nne ke na le ka mmole la o sa mo botse ka lebitso re phapamisa lentswe nna ke na le motho a batlang ho kenella ho hloka ho thuswa ka wa bo sala le ngwana enwa ke ka sala le ngwana ke ke ka sala le ngwana Chehele Ntate Rampaleng ka ka nete ke na le tsalo go nka ka setotswana ga imo ka tla dula le sona ke le mo hobane motseng ngwana wa Hamakwedi batho ba mona ke gore ke mme fela hobane ena o itlhaela maitlhaela ka 2019 bala ba bolaya ngwana ka ona mahokela re tla go utlela go tseno ha re tle mona setopong fela wana ba yanda ya go ya ke mosia lebitleng la ngwanaka ke phamisa makwata ke ameya ke mosia hona mono hobane lona le na le tshepe dinja di nne di keke tsa kgona go moja ya ba ke tla hae Ntate Rampaleng ke la ka dia ho robala ke sa ga me sene kuta ke na le sona ka mahetleng ka mo ya ha ke khale ha ke tswa ya be lo go sa tse di thabile ha ke bula monyako mona ke iswa ke ha bona ke ba bole le o sa ba bitse ka mabitso ha fihla ba ke ha bo mme ba babedi ba fihla mo e monga go hona re morena o go itlale ka mane ka hahae le moradi wa ha wa temo ya ba ke go bona ke re la tseba ha ke na ngwana temo thato le nyalong la hae mane la tseba motamo yo ka sepetlele ka ma a ga ha re enhe ganyo wa ga tsamang Ntate Rampaleng ha ke fihla ka mono ka mekaile ha the ke patile tlhago ya lesea ya ba nna ke a botsa ke gana ke patile tlhago ya lesea jwang hobane mma lesea o sepetlele ya ba se ba fela eno ba se ba re ebile o ga kile mogana ntho tse ngata ebile o ga kile le morena
ha re eme hona mono re khutlela morao wena ntho e ntseng hore ebe ha o atla le setotswana lapeng ke se ke bomme ha ba mpha ena ka mola ba ba ka se ba ka tla kena ka ena ha e mona ke tlolo ya molao na o ne ile wa botsa hore ke tlolo ya molao feng ho etsa le bang a chanta ha ja boza ka nne oho ha re jwale pele he na o re be o qeteletse o entse qeto ya hore o mo beha mabitleng o sa mo boloke ebile o qetella o sa bolelle bahaisane le morena hore hela ke se ke tlaetswe ke bothata setotswana ke sena ke lokela ho se boloka na o ile wa etsa jwalo ha ke nne ke tsoa jwalo ke tsamaya ke nne ke ya morene oho empa fela ile hore o tswile ba se ba le teng ya ntate oho ha re fihle he ka moreneng ke bao he o se ba bua dintho tse ngata ba ho etsa la bang ya ba mme mofumahadi mosadi a ntate Pasane a go mo hotela a ko le keneng ka mo le ke le isebele mme ka go ntaba le nyabo ka ma go kene ka mo he ko tluya ka mo ntate ga pale o tla ke mahokela makae ka palo ana a le 7 a sepi ya ntate jwale ba dula ho wena bankotla ntate kang ka nnete ba ne ba nkile dithupa fela ga ba ne ba kena ka moo go no sena le a mong a tshwarang thupa ke bona ne sentse dite ka moo ao bana jwale ba o ke dithupa tse boholo bo bokae bana ke o utlwa o mpolella hore o holofetse o sotlhile bona le bokulo tje ke bone di le kana le molamo kapa ke dithupa tse senyane tsa maswai e fete di le kana le molamo ba ngotlile bona ke re ke ba la bona le fe oh yam o ke ba ontsha maqeba ano a mofuta o hohle mona teng le mateteso a bone ke ngaka ka bontsha bukana tsaka ba ntshetse diphiwa ka dula mono re a re jale pele o la hana o ya fatshe ke ka hana ho ya fatshe ntate o hatla ho nna ka re ke tlo bola wa jwalo ka dumane a shweleng le yana sena molato a bola wa kona mahokela a motsuwan ha tla ba ke go bua le ho le nna dije jalo go motse mo hluwe ke batho ba ka ofela ke ga le magana na le siko mo la pe mo ha ba bo ha o bola bua ngwana a bola bo ke ona mahokela mo kona mahokela jwale mahokela na o togotsa jwalo o eme ka maoto ka nnete ke se ke tshegetsa fela ntse ba ntogotsa ha re tle diphio mona ba fihlile jwang diphio ba nna ba di le go la kae diphio ba fihlile go na le mmenyane mong a le go jela o tlileng ke o go kena tshepetsong go tla ba o na le go jela tshepetsong go tla ba jwale na o ile a nkwa tlase go femo go ja ga ntateng ka bo ko bontsha ba mo bo ntse le teng a ba ke se ke shabane le bana ke a batla fumana monyetla wa go nna ba nteteka ka mogao ka ha go tswa mo ke bona koloi ya maponesa se fihla so thwe ke kene koloi ka kena koloi ntete ga mphaleng ha go fihla go makile ka kena le me mong a hana ha makudimo ya ba o fihla go maponesa ke tlesitse mme o patile tlhao ya lesea le seng la hao ile sela la mogadi a ntseng a le sepetlele ya ntate tsela pele ya ba bana ba le babedi le ntate le mme ya ba mme wa mpoza gona o e patile jwang tlhao ya lesea mme ya ba le nna ke magabela ke re mme ka nnete ha ke tsebe gobane le hana jwale ga ke bua le lona tje ngwana eno a ka ntsa le ka sepetlele ka ma jwale ga ke tsena ke patile tlhao ya lesea la hae jwang ya ba go ntsha bontate ba babedi ba ya ka mane ka sepetlele ha ba khudile ba re
ka nnete manase a nare ngwana o fihlile o pepetse ka mane ngwana o hlokaletse ka mane ha go dina ke pato e feng yang khona e patileng ya lesia ya ba ke jwale nna ka nnete ke o so ke phadela mabitso a bona fela re tla nne re ya ina go e bjalo ya re bolelle he hore na mapolesa wela a qeteletsa reng a go lokolowe hana go ha fihla ke to go bua taba se ba go nna mme ha o sa le moshabu ba kena ka mona go ise hae ka koloi ina bona ka tla hae mona ntete ka mpale ka fihla ka ga bale ke dula ke le motse mme lona ka ono hanala ke tsitsinya lo ho ja ke fepuye ke mmeno aka ke sita ho etsa letho ka di 26 ka ba ke tsama ke a sepetlele go ka la mashome a mabedi ya metso e tsheletseng ka ba ke tsama ke a sepetlele ntate ha ke fihla sepetlele mme a nthusa bangaka a go hona ke tlameha go tshwara o ga bala sepetlele heba go tlo fa tripi ya metsi ho latela ka mokgo diphio tsena tsa hao di leng ka teng ya ba ke ga mme ka nnete ha ke hane ho bala sepetlele fela ke dula ke le mo ke sile ke sa kwala lo kwala lapeng ya ba mme o ha ile mona o sa robale tsamaya fela o ne metsi a ho ya ba wa je go mba pampiri go ke saene pampiri ke bonse go ke nna hanong go kena ngaki ya ba ke sai ya ga tsamaelle pelenyana he nkgo re bolelle he hore na jwale mapolesa a ile a qetelletsa go lokolotse a reng ka go gagathwa ha hao medical form ka mapolesa anta bana ba se ba sebetsa mo ha ba yo batla nletsa ha ba lete nna ba ga ikisa go mo ka medi le moena wa ka yana na tshone sana ga ke so le tse medical form ka ha o mapolesa re bolelle he hore na hona jwale mmeleng wa hao o ikutlwa jwang ntate ha ke ikutlwe ke ha ke se nang ka reng ha ke se ntate ka mpaleng kore ka morao hore ke sebedise lona metsi ao ke la ka qata ntho ka mbeke kapa ho feta ha ke a toilet mane ke ntsha ntho ka ke jele beetroot hana jwale ntate ka mpaleng ke sita ho etsa letho le ke loto le ka mahetleng ho nna ka mona mo ba nkotileng ha ke kgone ho inamela gore ha ke kgone ho emela gore se ke le ntho e sele fela na ba nna nkgono ka nnete tate o ka thabela o sebeletse jwang ditabeng tse nka thabela ha le kala thusa ka ntate bale fela ke kopa maponesa a mphe medical form wa ka ntate hele ke utlwa ka o beile re tla hokahana le mahokela boinyatso le sepolesa seno sa Roma re ke re fumane hore na ho etsahala jwang ga re ke re bua ka tabena ya lehloyo ya hore o hlouwe motseng mona e hlile o phela bohloko ho jalo tate ka selemo sa bua ke tla o thusa ka 2019 dikete tse 2019 ka di 10 tsa June go
go ile ga fihla bo ntate ba setlhopha wa ka e be go nna o ne ntse a pheile a mme go sina ke kopa o sale le pizena skallang go o ngwana ha o ile a bolawa ke bona banna ba ya ntate o tsamaile le bona ha ke go ke sa shebile ke bona go sentse go kganwa ena a isa ka nokeng ka ma ntate Rampale ke ile ka lo tlhamba ha ke hlaga moo e ne le ga banyolwa le ena a se ba mo khitile ka palo ka morao ka mona a nyolwa ntate Rampale itse a fitlha moo pele ke ga ke a pholosa ya ba wawa itse ga wa ya ba mo kyala ka melamedi ba dintho tsohle ya ba ke kopa ga gago le ena mona jwale re ke re tlo kena ho ena ya bohlorisi ya batho ba o hlorisang ka ga motse re lokisa taba ena marangrang